Hola, hola familia, ¿qué van a hacer de cenar hoy lunes? Bueno, los lunes ni hay aún, ¿no va? Yo ando cociendo frijoles, miren, vamos a hacer una de mis comidas favoritas. Le vamos a poner, bueno, en El Salvador le dicen pipianes, creo que en México le dicen calabacitas, entonces le vamos a poner de estos los frijoles, miren. Vaya, mire que andan las tortillas a mano. Yo no les puedo grabar cómo hago las tortillas porque me grabo yo sola. Mire, así me quedó la sopón, mire, con quesito y tortilla. Saludos.